ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salah sunnah ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Isai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah Isai disebut Qurra Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik, ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya, tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Azim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran kertas. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai ma'ana misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa minqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu ila innalaka bin nahari sabhan tawila wa isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi karena kita qiraatnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut saya kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak gue raro pasti tak kayak gitu. Nah kalau roh Al-Quran roh detail khilafin yang di running surat ini khilafin yang gitu roh. Kalau alhamdulillah tak Quran roh kabeh masalah khilafin. Orang yang bayar ya senang mawon faktor. Misalnya Bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fakir Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qurra. Jika ngomong kosong kalau ada orang bilang nih Mekah itu nggak mau coba Fatihah orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan sampai alhamdulillah sekarang zaman order ini kalau paham Quran ini zaman order mulai saat ini terdepak lagi diramekno paham ya. Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul sampai faktor isak sampai faktor macam-macam terakhir faktor apa? Order. Ini pulau BKP, alhamdulillah pulau C. Itu semuanya sepakat khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa kalau sampai baca Fatihah nggak baca Bismillah tidak bisa karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i Bismillah itu ayatun min kulli surah illa barwa. Kecuali surat apa?
Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Punya Al-Quran ba'dul ayat separuhnya ayat ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong satu bab punya. Mereka tahu ngapal Al-Quran. Ya ora tahu apa lho, ora tahu napa. Jadi ijma'nya ulama, bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca bismillah, maca bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah. Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Ada itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib, sulam taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Orang sing ini, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomongin enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria sehingga tidak didengar, tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahadan minhum, bukan kok falam yaqra ahadum. Paham ya? Jadi makanya tiang-tiang haji gitu, besar nak bertolak nak haji, besar ini nang Mekah orang macam Bismillah, sholat Islam, ya sholat tempatnya rasa, aneh-aneh. Kalau pulang bukan jenung bisa nyuri. Kalau nggak betul nanti imami, masa sholat itu dia tenggalan dan rasam. Si imami buat nasihati apa wira, apa pokok banget. Baik ngomong apa ini galah, kita simpul loh mesti ngotot nih. Kotor ngomong apa ini galah apa? Mikirnya gue yang anak rumah no, anak jenengan tuh paling ngomong apa ini galah. Ya kata kau tipe nak bersolat itu ketemu gue. Dia khutbah gue ya biasa ngomong apa ini galah apa? Tak kandani tentang ayah kurang rumah. Jangan kalau kesunatannya kurang rumah. Kalau nak kau ngerti sing kurang Gus Bak malah tak akhir. Dengan kesunatannya kurang orang rumah. Pulau dengan yang rumah. Ya misalnya kalau makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang. Malah apa? Enggak. Kalau nate di konco. Imami Jumatan, dalam ibu guru guru ge memang jadi Jumatan temui. Walau gue seruntutan meh melayu aku. Patut lah ada guru nenek kita meh melayu. Masa hotel kok melayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau ikut Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau guru kalau daripada imamnya melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin itu guru. Kemudian aku juga Jumatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yakro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia, mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, kan paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah.
Enggak ada. Yang mulai ada nomornya qul huwallah. Wah. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu bismillah enggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini enggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ana sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan besok terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 105. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak, alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya nak Quran kan trennya kan gitu, misalnya surat tafsir kan gitu, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat. Tapi tasfa'u li sohibiyah. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Itu kadang Nabi menyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusolil maghrib, payah pra'umi ata ayat, awnakman minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa qomta asratan apa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus goder? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodoh terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110. Sing limo bocah kok di kula terus kate musuh-musuh wong alam, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing limo didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau 2 apa? Boten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya, makanya ini kula kurusno, Pak. Jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nasi darah di siji berarti buah siji, goblok itu, paham ya? Mulai kalau mau tak niati jadi karyawan pengiran, jadi khotim di Quran. Pokoknya kalau cocok tak terang, sebenarnya kira salah pak. Kalau buatan mubalak yang sesuai order, sebenarnya uang seneng. Kalau buatan tak di order. Kalau ulama nanti kepentingan terang, kalau terang, tapi cocok orang apa? Noto seleramu harus sakit kabeh. Wong di agama ditenani sitok, nek anu selerane wong akeh agama tutup. Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fi. Umpama barang hak iku anu selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardu wa mesti dunia kudu rusak. Saleh ya wong akeh, kok PPAP, belum bisa sering ditakoki iki. Gus tenggene kulon wonten tahajud berjamaah. Wonten sholat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kulo bingung nek diparani pengurus takmir. Gus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan. Wong nek agak jamaah agak tahajud. Lah kulo wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Mune apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kalau bertakok ngono paling terus, iku aneh-aneh. Ngono ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Oke, barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe.
Timbang jenengan ngrungkel teng omah monggo dadi bareng jadi kiai ini ngomong ngoten. Ya akeh sing anut-anut tertawa. Ya biasa konsumen yang tuwek-tuwek sampe mati iku langganan ya ngoten niku mesti penggemare ya ngomong sing pun global mauti. Ya tak omong tapi sing kelas sisi penggemare gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku. Mun siap bagus lho wis nek esas ya terus. Aku terus bingung no. Ya akhirnya kalau nggak buatan fatwa, ya kalau semangat. Ya tengah orang yang senang-senang pakai lagi uber pakai anyar-anyaran. Iya lebih jamaah orang di sini atau jamaah kok baru dengan baru dia soal ya biasa. Agak berlari lah. Waktu mana itu sendirian orang itu kan orang itu. Orang yang menang kayak menang santai. Kira-kira kegiatan tahajud orang konser ini ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, apa aja orang awam nak orang dijamaah gak tahajud, ya apa jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya sudah apa jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya sudah tahajud. Kalau atau melok, nak ke imamnya malah rasih jadi imam. Paham itu terus. Paham itu ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah pakai lisfahu awinus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Inna tamulki alaika qaulan tartila. Sehingga dengan pola Quran yang gitu, ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita karena mengikuti qiraah masyhur Imam Muslim yang riwayatnya Hafiz, ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasfu nifati bijamili lan apik. Sing darani puji nifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Saat itu niku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulur Allah. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Mau digeleng-geleng. Pokoknya pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu. Lan ana ta sing dikarepno iku ale lamun ngekeki weruh dalika kelawan mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awit tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan di sana iman-iman niku. Istimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah istimalat. Iku asal isu sing ketiga, Ini termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahali, ini mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah disebut al-khobar di makna al-am? Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kondisi. Mergo srengenge wis panas. Padha misalnya ana cah iku layu. Maksudnya itu berita murni apa yaiku rabi cah iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah, puji wae Allah, berarti nak ngandung perintah, maka mujilah kepada Allah. Ruhin lesu, mulanya kayak imam, ruhin keriting, mulai diri-diri. Misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salih. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji, itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga, ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rugen keriting, yo yakin tenan nak api nanti jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rugen lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadu perintah kon ngekei. Nah, yo bodoh kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu.
Nah itu semua hadis juga gitu. Cukup hadis buat arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya Kanjeng Nabi pun terus nih jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anaknya. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau, afyaduhan salis. Ini bareng-bareng kabeh, paham ya nama? Afyaduhan salis. Mana itu? Mulai sama kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin enu yakin. Yo aku yakin, soalnya entek yakinnya. Paling mbok waca ngloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana istimalatun bohrono. Mulai sing syukur. Kalau ngiyai pikir kan piye wae Imam Mahali wis kabun. Ora iso muji-muji Imam Mahali berlebihan. Den rano sing sore. Nah kalau nama TKI Mbak Mahali jangan tak pakai tapi wales pulau. Sing promo ana kita panjenengan 10, sing urip pulau. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam kok. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang, lapat-lapat kayak gini, walil murad al-ilam bidalik. Al-huma lil iman awisana bi al-huma. Istimalatun abyaduhat. Maksudnya saya juga rumah, juga rembah. Kalam kobare ya bener. Mengandung perintah ya bener. Itu jenis abyaduhat. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjalan kang nurono sapa ladi ala abdi ing atase kawulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab ayat Quran tegese Quran. Walam yatalan ora gawe sapa wa taala lagu maring kitab ayat tegese ing dalam kitab Allah ora gawe iwajan ing kebingkokan atau ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa taala kudun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah ku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nabi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak samsadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget milladunhu saking kersane Allah. Mingti balillahi tegese saking sisi Allah saking kersane Allah. Wa yubasyira lan ngekei berita bira Quran al mukminina ing boro mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, Quran kalian Kanjeng Nabi ini sak paket. Al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh yang malura kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh. Jika berita anna lagu. Saat temen itu tetap kedua al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Magi sinatur abadi kabeh utawa manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La ruwate kang aran al ajril hasan al jannatu swarga. Wayung dirolan ngekei peringatan sopo Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekei peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh karo kang padha ngucap sapa ladina ittaqullahu wa la ittaqul ngalap sapa Allah apa ngalap aladane anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmin. Malah ora ana iku duwe kufar iki kan ikilah pengucapan dia dal kau tegese kelawan ikilah pengucapan min ilmen utai pengetahuan apa wae wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh
mingkobrihim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini kang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula kira parpan ittaqallahu wa la. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir alam mughami kang mugham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kang jennya iku maksudun den dua. Maqalah tegese pengucap kufar al-mazkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ucap sapa kufar tidak dalam ngono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kula terangno ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muafiqun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji loro. Niku jeneng omongan sing muafiqun lil waqi' sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan tak rujumin afwadi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro ku 8. Yaitu ya omongan. Tapi tidak punya makna. Kalau wong Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi hak. Atau hakikatnya Allah orang duwe napa? Mulane kula mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basaria ya ana kemanusiaan itu. Dari Quran cerita. Nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tahu telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarana Allah napa? Padahal logikane anak lewat napa? Mulane pangeran nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi wae nek Quran dadi nek logika karena awal duwe anak terus bojone. Ya kalau dene awal dijadi sewa anak era tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi kena ane tapi. Jadi itu logika. Nah itu mau omonganmu, itu mau omongan kok mergo dilafat. Tapi orang tahu kenyataan. Nah itu istilah Quran kalimatan tak rujumin apa. Nah, itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dibahas, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran disebut India illa asmaun sampai temuha antum wa aga. Beda nak disebut ngeten. Iki waktu Paratan Muntilan, waktu ini Songko Ponorogo, tak Songko Budi terkenal Mojokerto gitu. Mojokerto itu nanti ketok waktu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa sima, dewaan sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa iku dibojo, rata-rata kalah bebu. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Mulane bojo kula anggere tukaran di anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Nek bojo kula kan saiki seyakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bila anak orang mungkin bila anak wong aku serah lakuane. Wong itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bila anak dhewe orang bila anak wong. Maksudnya dhewe cara karo anak itu punya akibat rapati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa sigarin. Wow. Enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mereka kadang darane napa belan. Jadi penamaan itu mesti diakibat secara psikologi. Wis ra iso. Jeneng yo marai, soe jeneng yo teror tenan.
Bareng darani Lata Uzza itu seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong pergi ambil buah putih ini ada rumah. Dalam barani waktu dipahat ya sederhana. Yang nanti gitu, wet gede dan besok. Kemudian kulon itu wonten kuburan wit atom budi tuan. Tapi dengar tahu jurawan. Ya pamit kiai sang budi dulu wit nopo. Bareng tiga dolanan anak pulau tiga dolanan ngomong. Ya anak sebab dolanan di rapopo. Ya orang itu cara percaya, mana Gus Bah? Ya lo untuk ngobrol pengiran kumpul nang rubah kenean, rubah tenan lah, setan yang rasanya keliwi malah gitu rubah. Jadi mana repot ke sejarah ini buat gede, gon sakral, gon berdua itu kewan kok, lima golin yang premium paling raya anak berine tiga di ngaras, kedua nopo, kok. Barang kopro kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu di luar. Ajane ora ono apa wis waktu tuwa pindah-pindah. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Jadi nama itu dadekno apa? Wong nang desa ono wong tuwa kenal wali, wong rawani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali, kalau nyampe akan salam Gus Bah, begini pun. Mereka wali cara orang awam, wali cara apa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua, ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi', ada kalimat yang mau takrujumin apa? Lah yang takrujumin apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai tumuha antum wa aba berhubung buat kadung buat arani berholo itu lata bisa terus kamu takut terus kamu ya bodoh dong misalnya kuburan utai nopo jika kembang di sakral no iki mbak sopo kan sawane nopo jajal buat arani ini mayat kita tak dengar nobel itu suaraku tunggu di sana di sepuro nah kesana mayat itu sing butuh dengar gitu iya betul ya karena istilah karena nopo karena istilah. Paham ya, jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembriki, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, jadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Kok dadi ya bisa kalau dosane bojo kula nopo ini dia ini sing ziarah kuat dari nabi nek sing ziarah kuatan iki di sepuro niki bojo kula ora ono sing ziarah di sepurane dicek bojone jenengan nek sing ziarah sithik berarti ora ngel-ngelo wong akeh mau ngel-ngelo wong sithik nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh anggap bae ngono bareng ketemu putune sing ziarah akeh statuse kula diubah ya sing ziarah akeh berarti sing doano akeh anggap bae ngono. Jadi sebetulnya Islam itu gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak mau nginginin. Aku cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Apa tak limo itu cukup. Bang Ruken teko nganggo diutangan malah pusing juga. Tak akeh nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nak sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngelo wong akeh. Ya kan cawe itu gingsul. Jadi sing seneng dari gingsul ku mah, dari seneng untuk gak rokok. Ya sama orang energik itu yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tayu. Wong sing seneng Pak SBY iku jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir apa wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ke di bojo ala, wirang rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada seneng. Unik dari itu kenapa? Unik. Indah, jadi unik, kenapa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi saya rasa senang.
Oh iya, sampai ngono kok sahabat piye kira-kira. Ya sudah gitu, itu bahasa. Namanya Nabi Dawud, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mereka itu molak-malik Pak. Paham ya, itu molak-malik apa? Jadi, mulanya kalimat itu berhati-hati. Kalimatnya wong kafir itu berhati-hati. Ya, itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan tak rujuk min apa. Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan tak rujuk min apa. Kia kuruna ila dari. Fala ala kauna sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nastaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan iku kufar. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadah tawalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki sira. Ilmu ini lamun orang iman soko kufar dia dari hadis iklan ikilah hadis Al-Quran isi Quran. Kowe itu jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Ghaidan tegese krono muring-muring wa kusnan krono susah mingkata ing sira. Tihir sika krono mungsing sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengmu keinginan yang sangat. Wa nasbu tera sabilapat asapan iku alal maqulillah ing atase maqullah. Inna saat temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara arti ing atase bumi. Paninal hayawani sange hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan sidis-sidisan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate donya. Jadi ku wong buta apa. Lina buang supaya muji ingsun ing wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun anasa ing manusa. Tadi kena kali ningali kabeh ila dari kamar yang mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsanu amala. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja dikecil luwih jujur lagu maring ikilah kabeh, lagu maring dari. Kabeh tak gawe go pepaes terus go ngetes endi sing jujur. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan sak temen ingsun awal aja ila sini gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing, ya bisa tekse garing. Layang buku rapukul apa ma'alalan. Engkau pada akhirnya barang-barang yang nyeneng kaya apel, kados, buah-buahan, akhirnya ya gosok. Akhirnya ya orang-orang gunanya. Am hatik ta'ana ta nyongko siro, donanta tekse nyongko siro. Niki mulai cerita. Anak ashabal kahfi. Tak temennya penduduk kahfi. Ail hori tegese wong sing menghuni gua, bisa balik dalam gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omahe ra kobong, nek ora tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane iki kok napa? Nek maca donga iki ra bakal mati, gereja iso maca ya ora napa? Mati. Mati ra iso napa? Mau aneh-aneh. Ya tapi nek seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus. Tapi kulo apa? Ning dinggon jenenge acal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho nijukono ora anggere kecek maca iki ra bakal mati. Kan mati ra iso napa. Lho ngono ae ora iso mikir. Boten ngenyek, mati tenang, anggere kecek urip iso maca. Nek mati. Itu gak ada mayat itu, kabeh mayat penyiksaan yang api untuk dunia bajingan. Nggak api bajingan dan mati. Nek mati itu jadi mulai kok protes, tetap kiai bisa itu pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya terus saya. Sing santri sing ekstrim protes. Saya ini bukti untuk akuane ra karo. Jadi tamene diisi bae. Mati ambek sing iso popo nggih. Jadi kabeh ono ilmune napa? Sajane iki ilmu rahasia, tapi bangke jagal terus tak terangno. Nara diterangno yang menjagal. Jadi yang beres mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam macam pinter tenan. Lalu Nabi nak dongo, Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ije urip, iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburukan.
Makanya kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat saya. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Ini seneng orang malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mari ngeten, kehidupan apa iki urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Itu hebat Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kena di bojo judes ya. Bojo judes anggap bae nglatih sabar. Lho nggih kula nu boten sombong, Gusti kula nu nate tangkep. Gusti kula nu kepen mbahmu jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Lah yo lek ngekeki nafkah cukup ora mesti to nyukup. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa gitu. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Perkarane sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya aku sampai keberatan. Sajane pikiran pun nabian. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo ra bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinyak kere, kritik yo ganjaran. Gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan gaya. Ini ganjaran sing prestis. Ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kalau nanti ditanglepi, Gus, fadilah jadi imam kan kau terus ngotot gawe nabi. Sirine nopo kok jiran gak jadi imam. Cangkemmu, jadi imam fadilah gede berkoniru Rasulullah. Tapi jadi makmum kau aku ganjaran aku wong alim jadi makmum ganjaran gede bodoh ke imam. Hadisnya itu tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi jadi imam. Jadi fadilah jadi makmum nopo? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Nggak merasa kiai rebutan tongkat, merasa ngalim itu jadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau. Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian. Jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti yang perjalanan ngimami. Kaji Nabi makmum di barok terus sangat dibahas. Nanti kaji Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh kaji Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah Allah mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi. Kata Abu Bakar, layam bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah Shallallahu Alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih apa tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum. Ini mami tabiin. Orang-orang saya, orang kelompok tertentu, sama jamaah diri, makmum mau dia orang sah. Padahal Nabi zaman juga mau menghentikan sallu khalfamang qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wong sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi, nang imam kudu ideal cuma ning nang matane bener ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip Hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak waca walam doling walat tol jembok. Dong riyen nganti cerita kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku tak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuk ilat ku ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Asus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurune kapate. Ane kurang mangan. Ukurane sepudi bang, mungkin lebih. Oh, memang apa? Kulo niku nggih duwe maksud pasien, tapi kulo mboten fanatik kulo. Gara-gara kita ada wong apa.
Nanti pas ada itu. Jadi nama ada untuk alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal bapak memang beda. Dan saya dan dal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus, lah telek. Ya dari dal saya dan dal bapak. Ini mulang Betawi agak kuasi. Wahasuna ulaika terpraktika. Kamu rofi kok, tapi gangguan. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukil lubil makna. Misalnya an'amta siwal nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya umul kaum ma'atrohum li kita bila. Tentu idealnya ya itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mulai nanti Jumatan dan pedalaman prosesi glorian zaman itu saya sering ngumbal, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Ini makmumnya mau 15. Dari cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kalau kalian santri kulo kali, dengerin sering ngaji kulo teng itu. Ejan modal dari kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada, betul ya ada. Kak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan, sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya anak-anak pemanasan itu di 40 di Bogor ini bisa taklu. Mau imam mau Fatihah ya karu-karu. Ya agak baik sah. Kalau lagi rakyat, nganti saya ini rakyat. Mana tak kau pangeran kau rakyat ada. Di bener yang boten gitu ya, bener gue baru. Mereka botennya jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Sarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duhsyum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak kesunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persoalan sahabat do makmum menengah. Mulai dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ra oleh jamaah. Aku tahu turunin bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Kholati, kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari apa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu apa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwatikum. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nak terus Jawa sami. Meri bulik ora jelas, bulik bapak. Boleh kan apa? Kalau orang Arab jelas, sekolah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran sing luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot nek karena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat kok dijewer.
Nanti dari Imam Malik ke babing telu rapat, dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedong putih nih apa? Tapi nak rokokan rak tahu, nanti gue sering ngarawat. Wah, repot tiru. Wah, aliran tenggene sebagian daerah, itu nak foto nopo rokok. Alasannya rokok jurah mangan jurah, dia ini salah. Ngono gue, ramai dia sing debat. Kalau ada, gue orang melok debat, orang edan atau debat. Oh, kalau omongin ngene iki ya ini. Wis nek mungkin yo ngale mung iso maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe rokok iki ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani kiai ini, sampeyan ini tetep mlebu swarga. Tapi ora ono mangan, ora ono ngombe. Anane kok rokok tok. Nak gelem yo swargane dene penuh mbek beluk napa? Rokok. Kandhani. Wah, ngono kok dijak pedhep. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibn Abbas dijewer begini, dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan, kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya jinten. Nah, kalau sebagai wong alim ngertakok itu yang jamaah masak ilmu kula kathah. Nak pepe jamaah yo dalile dikasih Nabi Ibnu. Tapi buku dalil yo ora pati kena ora ono pengumuman iki, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap kula sae lah, sing ibadah terus sae. Sing drengki sing ngrasani, paham. Itu mah sing anak nolan di mamong liya kudu ikhlas aja kok dene semangat mergo dadi imam bareng di mamong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan iki. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa? Gua. Ail ghaina. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu kados tamli qaum musamin amat. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan Budi Yordan, Lidah Bali dan Gunung Warokimi lan Prasasti. Ailauhi tegese Allah sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam Allah apa asmaul. Kira-kira jeneng-jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabun lan kira-kira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seiran teman-teman jejune pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking ceritane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ono sapa Ashabul Kahfi di kisoti dan ceritanya Ashabul Kahfi min ayatina sing berapa ayat kita. Min jumlah di ayatina. Sanging berapa jumlah ayat kita ajaban itu berita sing gawono, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban baru kana dadi kebarekan. Wa mau te perkara kana kang ana apa mai kobla itu halun dadi hal kan iki ono sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawono. Ana ta ngene iku gawono dula bakil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaga utawa luwih gawonane ayat. Lain ta ora ana apa lampu perkara kadhe kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilingo sira Muhammad it awanalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu kira-kira cahno. Fit ya jamae fatan jamae apa fit ya. Sapa alfit yatu kira-kira cahno. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fitya iku jamu fatan jame lafaz fatan. Wa te kang aran al fata iku asyabu pemuda al kamilu kang sempurna. Kok ikina hale wis kabeh wedi ala imani ngatasi imane Ashabul Kahfi. Min kaum ing sanging kaum Ashabul Kahfi al kufar ingkang kabeh-kabeh. Pakore mongko padha donga sapa Ashabul Kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati kula aturi maringi panjenengan lan kita milah tunggal saking sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak kok belum sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan nana maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegesi hidayat. Padorong nama kemaringi turu insun ala adani ing atase kuping-kupinge Ashabul Kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Paham ya?
Langsung ngabrek kok rukun malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, kena turu ablak-ablak itu dari Fir'aun, rojo, turune wong sombong. Nah turu ngabrek dari turune setan. Nah turu kesunatane mirip. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados yang nopo? Mati. Ya benereng mati, tapi tetap turu aneh. Benereng mati kok nopo? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Boleh dok santri itu ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Korean kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turu ning paham ya. Lah nak turu aplan-aplan jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidul Qafahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Bisa gaya kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Kofa, kawulane cithok. Maksudnya tukang nopo? Tukang turu. Padahal namung kok gawe sapa ingsun ala aja niki ning atase kuping-kuping asabul kafi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping lah pas turu. Anamna tegese ora ana ingsun guming asabul kafi. Fil kafi ing dalam gua tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Sumaka asam konuli minangeno ingsun bumi asabal kafi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi asabal kafi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadat ing ilmu ingkang iso disekseni. Ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli mala bisu amat. Ayo isbeni tendine kelompok loro wae palikane dikese kelompok loro al-mustalif ini kan sulaya karone. Timut dadi luktihim ing dalem masa ketenangan itu masa netepe masa uripe masyaallah masa uripe hisbet aso iku luwes iso ngitung utawa aso utai aso iku kok film aso 5 lagi. Aso iku iso ngitung saka ayo hisbet. Kote aksa iku fi'lun fi'il bima atbato, tegese ngaku makna atbato. Tapi ini maksudnya. Nah kalau maknane ora fi'il, tapi maksudnya Imam Mahali maknane fi'il ya ono fi'il. Aksa ingkang iso ngitung sapa ayu hisbaini. 5 maring perkara lagi sukang padha meneng sapa ashabul kahfi, lilupsi maring menenge ashabul kahfi. Muta'ali kon ta'aluk bima kan perkara badhe kang tauhid dewa 5 lagi su amankan apane batas akhir. Koyatan tegese batas akhir. Nah nuta ing sunah kusuni kita ana ing sunah kaum sing maca ing sunah alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi bil haqi lan hak bisit iki lan bener inna rusatene ashabul kahfi fit ya tunun pira-pira canom amanu kang padha iman saka fit ya pira bimban pangerane fit ya wajidna lan nabe ing sedunge ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk wae walhasil ngaten nggih ashabul kahfi niku pemuda pinten 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok nopo. Terus repot tadi. Jadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah. Nah, maling ning Indonesia ku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu nopo? Nah, malah nyolong wedhus mergo su. Maling wis duwe mas. Indonesia jan mazhab iku kuat nganti maling wis di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Ada di maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten iki mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak ashabul kahfi 300 tahun Samsia niku padha karo 300 songo komari. Niki yo pengalaman. Mergo Komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara Samsia kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang ya foto niki. Foto kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira pun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira pun ruang kan. Tadi kira pun ruang tanggal ini. Kemis Jumat Sabtu Ahad Senin Selasa. Malam 6 tadi.
Saat ini pun malam 6 wah. Saat ini tesih Juni. Belum gitu. Saat ini tesih Juni tanggal berapa? 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan Komariah sudah lebih jelek toh. Belum gitu. Foto kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli, berarti nyelip 1 bulan kan? Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip Samsia. Paham ya? Kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Sampai itu Juni tanggal berapa? 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Itu dari Quran. Mulai Quran ngendikan wala bidu fi kafir salah samiatin sini dawas jadu is'a. Tapi ulama ini cara nafsiri dihitung 300 tahun Samsiah, dihitung 300 songo nopo Komariah. Mereka tafawute per tahun kira-kira di 11 dino, kadang 13 dino. Per 100 tahun itu 3 tahun. Nah ini nak 300 tahun kena minus tangan. Nah, sama kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi tok tetep pinter kula. Iku ijek napa? Ijek napa? Kula syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Maksudnya gelem. Saya itu memang ingkar ya, kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar, kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing Nabi diulang Jibril wae kena kitab Robbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kulo sing sawangane sombong sopan, kok jinan. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran, nak bener minawa, nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamet. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmune salah, ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun sing ngaji di malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena khitab Robbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Robbi Zidni napa. Kulo nu nate dengar Ka'bah teng Multazam duno Robbi Zidni tak bulan kali. Napa Robbi Zidni? Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu urip zaman tahun 1920. Dua anak loro. Orang itu agak mendingan. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak apa. Orang itu anak loro, ya loro. Kok anak apa? Kecuali urung kliwat kok sampean saiki anak loro, misalnya itu bagus sing anak kula sing terakhir cangkemmu. Oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhir. Pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun Samsiah, 309 tahun Komariah. Mereka logika, nah, kalam khobar yang wis kelipat, mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti sah. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, antara 300 untuk kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti ada bawa apa? Musuh atau kira samulang bah, mesti dibuka bawa alam, gurih gini apa?
Aneh-aneh wae ora iso. Nek ilmu kudu ngoten niku. Rabbi zidni napa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nak roh ngaji nih kan Nabi nanti nangis mana? Kaji Nabi nak sholat dulu diwarai Jibril itu sampai kali cilik. Jadi ini gitu misalnya nama. Oh itu kayu. Ya Muhammad, ada waktu duri. Cinta ini lingsir sengenge. Barang bakso lingsir sengenge pun nih hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu duri. Hari ketiga diwarai menang nanti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu duri. Mudino dilatih sampai sekian potensi waktu dulu. Mulai, panjang itu detail dilatih malaikat Jibril dong. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu dulu itu nak serengenge wis lingsir ngulon. Iku wae weradilil istiwa. Sampai detail. Kok nak waktu ngasar dimulai zilus syekh misrahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Ikuan inci, ngitungnya inci nopo? Inci udah itu, saya kira usung, wong tuh. Kiai saya kira senang kok kira-kira. Nabi ngitungnya bernopo? Rian zakat fitrah itu wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saya kira kiai malas ngitung, terus pokoknya 3 kilo. Lurnya itu udah masuk pulau nih. Ini buatan berarti kalau ngajar medit buatan. Ngeten kalau nanti debat. Kiai medit ya kiai lomo. Ambek kiai sakit. Dari si kiai lomo, wes tak bulat nawa 3 kilo. Zakat fitrah 3 kilo. Nak luwes mesti ben. Soalnya wong kere si kiai 3 kilo luwes seneng timbang dipakno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener ya. Mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwes seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana goblok yo ngajari wong medit. Resikonya ngeten tak warai sampean berroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mung 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib mbok ora 3 kilo. Nggih, Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak buat wajib no 3 kilo, banyak nguntungno sing nompo. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, orang sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu tahke, paham ya? Kalau balik di Malik ya, yang muni 3 kilo nyenapik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo, engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jeneng. Pemenang pisan era sibuk. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir, mulane kula balik ta. Dosa, nek ketemu kan. Sampai nak kenal kalau lama ikhlas dengan akhirat ketemu, dan nak ikhlas juga ketemu. Wah angel teman. Mau ngamal apa? Aku tuh kenal dia ini, kan Nabi agak kenal sampai ya. Ya tapi yang kita ngamali bener, nulis sampai gue dikenali Rasulullah. Kalau kenal Nabi, kalau umur apa, malah kenal belas. Mereka iman, mereka betul apa? Jadi rasa aneh-aneh teman. Kalau lama itu mikirnya detail, kalau dia sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nisobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nisobe 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2 kilo setengah, tapi yang ini sopir 2,5 kilo, tapi zakat 3 kilo, itu ideal. Wah, ini waras, kenapa? Waras. Aku alhamdulillah termasuk yang waras nih. Paham ya? Nah, hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh kok Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso, sing duwe kesempatan akhir waktu.
Lan kok dua ulama sing ngetokno nak salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mana kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak belum tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, ayo wong tarawih dene dadi satpam. Dadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Terus sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawai ibadah tidak. Kalau kita kadang cerita nama, aku sak poso pisan gak tahu. Saya kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tahu. Orang iso kok sunat ya tetap nama. Kita ini nanti kasihan. Memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul gak susing tugasnya pas wae napa. Terus gak ada jaminan. Terus vonis begitu mesti ana suzone. Gak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai tarawih. Mulai bolak-balik orang soleh sing raweh tinggi. Kulo di kanca kernat-kernat sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kulo traweh wis setengah loro wis nggak piye wae kerja. Jangan kira yang tidak traweh jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang trawehnya malah di malam hari. Gue yang nak ngukumi wong dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo, anggere tak poso. Itu mesti keluar traweh di sana itu untuk keluar kocil. Iya betul dong nggak tenang, iya biasa gitu. Tapi tokoh-tokoh lo ya loh, juga mesti ngono tidak traweh di sana. Iya karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya orang yang protes. Ibu tentu dulu bahwa itu biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail. Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah nggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari, dia gefer. Kalau dia gefer itu, kamu tidak ku. Mulanya aku langsung mengatakan, madzhab sing kasus madzhab Syafi'i. Muadzin be imam kejarannya dua muadzin. Ono sing bantah, nggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditetir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Belum gitu. Masih kayak pulau misalnya ngapain Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bras. Tapi nak jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting. Tapi nak sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah ngutus barang tak penting lah itu jadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, mus, omahku sanggup saponi, tetap wajib berarti ngutus. Sehingga anak Rasulullah itu adzan itu pasti sholat, jadi berdoain jamaah berdoa. Padahal statusnya jamaah, namun berdoa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora berdoa. Iku alasan. Jadi sama sidik-sidik Rasulullah jadi imam. Lah saya ini Rasulullah jadi imam terus kabeh umate Ahlussunnah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Mergo ada takut ikut ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Dadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah anak Nabi jadi imam terus jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam ora ana makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mungkin itu nyusum, ya mana akhir aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir. Disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Syariah. Itu suatu saat ada yang tanya, ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad? Ya ono sahabat yang bedik tak ono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad, saya itu ingin ikut.
Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu. Karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Misalnya uang sing paling alim ulama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nah, orang alim ulama ora sah jadi imam. Nah, tegene kawasan pulau terkena makmum Gus Pak gelem ngomong itu, tenang aja. Padahal kula sini kadang di mufaraqah ke imam ra jelas. Cuma ibu bareng. Dan tapi penting terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahal itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Nah, tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman panggilannya. Halil witru sunnatun am wajibatun. Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gitu kok. Ketika tanya, ya Ibnu Umar, Sa'al tuka, halil mitru sunnatun am wajibatun. Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimin. Pokoknya Nabi witir, sahabatnya ngomong. Ketika ditanya lagi ketiga, la takdir, wong radi akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoknya Rasulullah nglakoni witir. Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rati kok coba witir to. Lha opo witir kan jalu-jalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar. Misale ngadep bupati mbek kukar, kukur, apa-apa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isek, ada kenyamanan. Mulane ngendikane Nabi, kowe maca Quran atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar-kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nah atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wae nyamuk aneh. Bariku dirang-dirang, bariku kodone dibuat turun saja dah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Piye kan? Mau nak lereni nak ngoten kan apa? Ada lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah kliru misoi. Pangeran gitu kan ate pirang. Tak kula lah masalah hukum. Mungkin witirnya terkep sampeyan, nek hukume ra kula. Kudu ana kula ana hukum. Nah ibadah, boten lah, boten ono. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi, nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Lepas bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah karena hatimu cek nyaman, makta lapat kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar nyaman raja aman begitu bola koni coba wah zuhur panas itu tak berdoain boten maksudnya kok abrak kayak pada no kalau melak dosa innahum satamni atabul kafiku amanu podo iman birobim wazidna gitu Warobat nalan nyancang sopa ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi artinya ashabul kahfi. Kawain agum tegesi nguwasa ingsun yang kuluba ashabul kahfi. Ala kaulil haqi mengatasi iman sing bener. Itko menalikane menghadap sopa ashabul kahfi. Bene ete malikihim yang dalam ngarepi raja-raja ashabul kahfi. Wakat amaralan teman-teman perintah sopa al-malik bumi ashabul kahfi bisujudi klan sujudi asami maring biro-biro berkolo.
Faqalu mongko padha ngucap sapa sapi kafir Rabbuna Rabbus samawat. Rabbuna te pangeran kita Rabbus samawat pangeran pira-pira langit lan bumi. Lan atau arah bakal ibadah kita min bumi kami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idang nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan dah syatoten kang duweni kesalahan. Itroten tegese kebablas fil kufri dalam kekafiran. Inta ana lamun nyembah kita ilahan ing pangeran liya wa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah iku terjadi, andekan terjadi. Iku aku sesat banget, ini fardon. Ulai tem kon-kon kabeh muktadaun kaum munat, tegese kaum kita asku ya kita kudu padha ngarep sapa kaum nang dunia sang saliyane wa alihatan ing pangeran. Laula ya tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum halla ya tuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Disultanin kelawan alasan bayin kang jelas cukup jadi tegese kelam bijak luwih rene kan. Paman mongko te sapa iku adamu luwih zalim la ahad tegese ora ono siji adam ingkang luwih zalim luwih ngawur miman dibanding wong istara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atas apa kadiban ing kedustaan wong iku zalim banget sing nganggep Allah ku iso duwe sekutonan dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah taala